Now, my people, they said if small pikin dey cry, if him mama no dey there, him papa, he go dey there. Now, abeg listen. This EFCC matter wey dem dey talk so, eh? Abeg listen to me. Something is wrong somewhere. I can guarantee you that. These people are not just coming for nothing, no. E get wetin dey happen wey we no know, wey we need to know. That one, I want everybody to know that. Say something is wrong. It's not ordinary. Now, apart from saying that something is wrong somewhere, make una help me check this thing well well and balance it with me. Queen May case is delayed. And we dey find out now say grandfather, na him sit down on top the case, wey e make the case to be actually delaying. Okay. Okay. Now, another thing dey wey I wan tell una. How do you know these people? How you trust these people reach? Do you think they are doing shady things? E get wetin dem dey do wey we no know? Can these people be trusted? 1 million questions to ask ourselves before we do anything. Can these people be trusted? Because according to them, they say na Queen May dey frame them up. That one na be their excuse right now. They say wetin dey happen to them. Dem dey claim right now say na Queen May. Na im be their problem. Everything wey dey happen to them, say na Queen May. My people, this got nothing to do with Queen May. Na now I finally find out what it was wrong wey EFCC put eye for their body. It was actually Queen May billionaire sister. The money wey dey hold this woman. Where did the Judo Ekwensu and Obi is the boy carry the money go? Na there the trace is coming from. It got nothing to do with Queen May. Queen May does not have an idea wetin dey happen. They are just dragging this woman for nothing. Now, the problem wey I get with these people, anything wey happen to them, na me dem dey carry am blame for your head. Anything at all wey e do them right now, they go say na me. Anything, they carry am put on top of Queen May head. That is the way I have problem with them. I don't have any problem with them. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una. According to your time and location, you are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see and follow me dey share our video, dey love our video. There's love in sharing, guys. There's problem on the ground. Queen May billionaire sister contacted the EFCC that Obi is the boy is doing money laundry job. The money wey he give his sister for her company, her company grass don carry am. It was billions of naira, millions of naira. So now, now they tell them say our money is gone. These people refuse to pay. So now he tell them say, first of all, to start with, Queen May tell am say Obi is a boy, say wan put the money into a business. So what kind of business this guy put his money? They can collect Queen May money, oh, they can steal Queen May property, but not her own. That they have to pay her back her money. She said she not care. Whatever they want to do to get her money back, they not care. Make them follow and look into those business of fraud wey Obi is the boy is doing. So it was not Queen May's that did it, grandfather. So I say make I tell you, I know say this video go reach your hand. It was Queen May billionaire sister that informed them to come for your pikin, not Queen May that informed them. Then now, my people, the trouble wey dey for ground is say when she report them to them, she actually told them everything wey they don do to her. And he told them about Queen May. And he tell them say Queen May married to them. Oh. Even when I told my sister not to marry them, she not hear. She married them. So make they thief her money. But you see my own, that she will go anything to bring their money back. So I tell the court and I say no, they will handle it. They go visit the young man today. That he must return your money. Now he comes, okay, make him see the proof. How they take collect the money for your hand or for your sister's hand. So now there, it to show them the proof. They can't really see how Queen May, the statement there for her hand, transfer am boldly. Yo, yo, Yul Edochie, his name is there. The millions went to his account. So now, it's time to pay back. It's time to pay back everything wey don collect from her. So she's the one that reported your son. Queen May did not reported your son. Now so they take swing into action. They come find out say where Obi is the boy carry the money go the company. Na company wey they don dey find since the boys wey dey operate am. The name blend up. E blend up with the name wey dey for their database. Now then they come said no. They no agree that they must visit Obi is a boy. Now they take bust Obi is a boy house. today. So this fateful afternoon, my people, Obi is a boy with the papa dey for phone. When he hear something, kpakam, kpakam, kpakam. Obi is a boy no dey read email. Dem don inform him lawyer. For lawyer don send am text. Lawyer don call am, no pick. Dem don do everything, no dey answer. He no pick phone. He no reply me. Make e for tell dem say see message wey dem say they can be coming anytime today till Monday. Obi is a boy did not answer. So now, when he dey talk with father for phone, now he hear door kpak, kpak, kpak. You know how their door dey be. He dey for phone. Papa, hold on, hold on. Dem storm EFCC. Gbo, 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 gbo. Ah. Dem start to dey bring all the old documents. Dem seize phone. Na there dem come find out, my people, say yes. Na the company na Obi is a boy dey work with. Na there dem start to investigate Obi is a boy. They want to know more. How did you get to know them? How many companies are you work with them? How many people you don carry give these people because they are fraudster? Dem dey collect people money. So wetin na wetin you and dem don do? Obi is a boy tire. Dem dey answer 100 questions at a time. So if papa dey for background, he dey hear how dem dey fire his son with questions. Then papa come rush, drop the phone quickly, come call lawyer. So when he call a lawyer, my people, na there the lawyer come call another one wey e dey for there because dem no dey around that place. Dem call their branch wey e dey for Abuja. My people, trouble dey ground, big one. As dem dey carry am reach station, the lawyers don come. Dem say yes, dem still need him to talk. The people wey dey work with, that they still have to come, my people. The matter is very, very delicate. As me and you dey talk right now, Obi is the boy is under investigation with EFCC for money laundering matter. So dem dey say it's Queen May, it's Queen May. And the man says it's not Queen May. You are holding Queen May sister money. That's why we start investigating about you. Reported you to us. How una wan take pay and leave Queen May out of this? Na wetin dem tell am. Stop dragging this woman. No be the woman say make you dey do all this bad bad thing. Because since when you dey here, all you dey say is Queen May, Queen May, Queen May. Queen May got nothing to do with this. Na wetin you tell am? Una comot Queen May name for una mouth. Because all this thing wey dey happen now, e got nothing to do with Queen May. My people, wahala dey o. They are in a big mess. Dem sef no know. EFCC investigating you. I'm not sure how they want to comot theirself for this mess. These people are not genuine at all. They are not. Gonna go pay money wey una dey owe. And comot Queen name for una mouth. It will be better for everybody. and face wetin you do and pay for wetin una do. My people, make I leave una for here. They are in a mess. They are investigating them. They refuse to pay that woman. Obi is the boy wan talk. He say he no know say na the woman money. Say na him wife offer am the money. That is their claim right now. But the company transfer the money to that company wey be say they dey investigate them already. So what are we not talking? My people, there is problem in the Edochie's family. Either you take am or you leave am. Share, love, and like, and I'll see you guys in my next video. Thank you.